Влаҫ органӗсенче ӗҫлекенсем те канмалли кунсене хоккей клюшкипе пӑр ҫинче ирттерчӗҫ. Республика правительствипе Патшалӑх Канашӗн пӗрлештернӗ команди Шупашкар хула администрацийӗпе тӗл пулчӗ. Хӗрлисем правительство ушкӑнӗшӗн, кӑваккисем хула администрацийӗшӗн выляҫҫӗ. Вӑйӑ пуҫлансанах хӗрӳ тупӑшу пуҫланчӗ. Пӗрремӗш шайбӑна Алексей Ладыков ертсе пыракан команда ҫапса кӗртрӗ. Анчах правительство ушкӑнӗ те ҫухалса каймарӗ, кӗске вӑхӑтрах хирӗҫ шайбӑпа хуравларӗ. Ку пире пӗрлештерет, пӗрлештерсе пыма пулӑшать. И ҫав вӑхӑтрах ӗнтӗ спортра ӑмӑртма пӗр-пӗринпе ырӑ тавлашма вӗрентет и ҫӗнтерӳсем тума пулӑшать. Вӑйӑ 6-4 шутпа вӗҫленчӗ. Хула администрацийӗ малта. Ку куллен кӗлеткине ҫирӗплетнин кӑтартӑвӗ теҫҫӗ вӗсем. Эрнере икӗ хут хоккей выляҫҫӗ тата йӗлтӗрпе чупаҫҫӗ вӗсем. Унсӑр пуҫне бассейнпа тренажер залне ҫӳреҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Сергей Рябчиков.